Бүгүн дьоллоох дьоро киэһэҕэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, нэһилиэкпит бар дьонноро уонна бүгүҥҥү киэһэбит үөрүүлээх үтүө күнүн буруйдаахтара. Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр биир үөрүүлээх, долгутуулаах күн үүннэ. Үгүс уол оҕо полиция, летчик, военнай, пожарник буолар үрдүк баҕа санаалаах. Ол баҕа санаа улааттахтарын аайы уларыйар. Онтон биһиги нэһилиэкпитигэр баар баһаарынай чаас байыастара биһиги эһээлэрбит, аҕаларбыт, убайдарбыт, бырааттарбыт баҕа санааларын олоххо киллэрэн, биһиги олохпут нус-хас буоларын туһугар түүннэри-күннэри түбүгүрэллэр. Бу улахан эппиэтинэһи үлэҕэ бэриниини эрэйэр. Биһиги баһаарынай чааспыт 1999 сыллаахха тэриллэн үлэтин саҕалаабыта номнуо 20 сылын туолла. Күндү доҕоттор, дохсунутус тыаһынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйин! Олох ирдэбилэ баһаарынай чаас наадатын республикатыгар буолбут үгүс кутурҕаннаах чахчылар туоһулууллар. Биһиги сыанаҕа ыҥырыахайын Хатырык нэһилиэгин баһаарынай чааһын начальнигын Василий Николаевич Дьяконовы. Күндү ыалдьыттар уонна бииргэ диэн коллегаларым уонна Хатырык олохтоохторо. Бу бүгүн биһи баһаарынай службабыт Хатырыкка тэриллибитэ 20 сыл буолар. Оттон 20 сыл диэн эттэххэ төбө күн бэҕэһээ курдук бэйэбит илдьиппитинэн ол гынан пружина курдук наар тардылла сылдьар наар өтөбүлгэ мананалга туора буолуо диэн манаан олорор дьоҥҥо 20 сыл 20 сыл наһаа уһун срок ону ону бэйэлэрэ үлэлээбит эрэ дьоннор эттэринэн-хааннарынан билиннэр Бии бастаан тэриллэрбитигэр совхоз гарааһы олорбуппут Александр Николаевич Попов Иван Яковлевич Готовцев 1999 сыл бэс ыйынаа ураар олоҕураннар баһаарынай чаас тэрийэн саҕалаабыттара. Онно биир ЗИЛ массыыналаах этилэр. Онтон бүгүҥҥү туругунан биһи Ураллаахпыт, үчүгэй таҥастаахпыт-саптаахпыт, баһаары умулларар тэриллээхпит, Хас улахан тэрилтэ аайы сигнализация турар, пожарная сигнализация. Ыксал бала киһи да суох буоллаҕына, буруо сытыттан, температурнай режимтэн иһин барытыттан сигнал биллэрэн биһиэхэ лампочка майдаана биһи кимтэн да иитэ тобох кэлэбит. Онон сайдыы барар, сайдан иһэбит, биһиэхэ олох ол биһине да оҕолоннотор. Өйдөөхө биһиттэн кэлэ-кэлэ ирдииллэр. Туох диэн ирдииллэрин боростуой тылынан быһаардахпына, эн массыынаттан истиэнэҕэ соответствуйдуур расстояниета суох дииллэр. Уоннаттан бэйэҕит билэҕит түөрт Владимир биһи Николай Владимирович биһиэхэ бэлэхтээн 2003 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ дылы чиэһинэ бэйэтин үлэтин толоро турар. Бастаан онтон илиибитэ ыарахан этэ, маһынан оттор этибит, чоҕунан оттор этибит. Бэйэбит кочегар курдук үлэһиттэрим кэлэн кочегардыыллар этэ, мин начальниктарым быыһыгар массыыналарбынан чох таһар этим котельнайдартан. Сороҕун көҥүллэтэн ылар этим, сороҕун уоран аҕалар этим. Онон сэрииһит эрэ буоламмыт күн бүгүҥҥэ дылы ыал буолан олоробут. Онон Сухоборов биһинэ быраабыта 2007 сыллаах манна гаас киириитигэр кини харчы төлөөн, проегын иһин уонна монтажын иһин барытын уйунан, саҥа оһох биэрэн, котел биэрэн, плита биэрэн, күн бүгүҥҥэ дылы гаастаах бырбааччы ыал буолан олоробут. Онтон ол зданиебыт ирдэбилгэ эппиэттээбэтэ кырдьык кусаҕан, кэлэ-кэлэ көрөллөр, онон-манан били улахан массыына киллэрээрибит эмиэ харчы суох буолан кыһалҕаттан массыыналаах диэбиттэрэ ылабыт диэммит выход буламмыт траншея гына хаһан көрүспүт. Ону үнүрүүнү кэлбит Каменскай бэрэбиэркэлии кэлэн баран буолуоса землянка курдук эбит диэбитэ. Манан эҕэрдэ үлэлиигитий диэбитэ. Выкручиваемся диэбитэ. Тойда үчүгэй баайы улуу омукка оһоххо өс хоһооно баар Төбөҥ үлэлиир буоллаҕа, сүрэҕиҥ баҕарар буоллаҕа. Всегда есть выход. Тэ, тэ. Мин оттон этэрим бүттэ быһыылаах, дьоммун барытын эҕэрдэлиибин, ыалдьыттарга эмиэ бары үчүгэй этэни баҕарабын. Уһун үйэни, киһи доруобай буоллаҕына, тугу барытын кыайар уонна барыта үчүгэй буолла. Үлэ ветерана. Василий Николаевич Дьяконов. Убастыбылах Василий Николаевич, Хатырык нэһилиэгин баһаарынай чааһын коллектива, Николай Владимирович онуота бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бастатан турантан бүгүҥҥү бу быйыл баһаарынай чааспыт Хатырык нэһилиэгэр үрбэ ыһыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн нэһилиэк дьаһалтатын депутаттарын, олохтоохторун аатыттан ис сүрэхпитин титии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Василий Николаевич этэн аһарбытын курдук оттон Хатырык нэһилиэгэр баһаарынай чаас бу Собакин Василий Собакин Егор Николаевич баһылыктаан олорон Иван Яковлевичтыын бу нэһилиэкпитигэр государственность музейа баарынан үс этээстээх оскуола баарынан үлэстээн оттон манна баарынай чаас хайаан да баар буолуохтааҕын өйдөтөн, үлэ ыытан, аны бу Иван Яковлевич өйдөөн поддержкалаан бу нэһилиэккэ быдьык наада диэн уураах таһааран арыллыбытынан үөстээн оттон мин нэһилиэк дьонун олохтоохторун аатыттан бу Иван Яковлевичка махтал суругу туттарыахпын баҕарабын уонна Туму Хатырык нэһилиэгин сувенирнай бэлэҕин утары буолуохпун баҕарабын. Хомойуох иһин бүгүн кэлбэтэх, онон Василий Николаевич тириэрдэр дии. Аһарбытын курдук бу Николай Владимирович манна эмиэ аҕа баһылыгынан үлэлии олорон баһаарынай чааска четырехквартирка биэрэн билигин онно оттон баазаланан олороллор оттон сыл үлэ эксплуатация түмүгүнэн дьиэбит эргэрэн хаарбах туруктаах турар. Оттон ол диэбэккэ, билигин даҕаны бу нэһилиэккэ баһаарынай безопасность баарын өйөөн, өйдөөн эмиэ билигин даҕаны поддержкалаан манна тута сылдьар иһин бу уонна нэһилиэкпитигэр үрбэ сыллаах юбилейынан сибээстээммит Айаал Ануфриевичка эмиэ махтал суругу туттарабытын көҥүлээн. Онно дьэ өссө биирдэттэн Аасукати Каменский эконом кэлэһэ дибитигэр маннаттан манна нэһилиэкпитигэр таас гаражтаахпыт, онтуйбутун көрдөрбүппүт. Маны ремоннаан манна базаланыахха сөп диэн оннуттан экспертиза наада, тутуллубута ырааппыт диэн эми эҥэрбэккэ, соччо эҥэрбэккэ барбыта. Онуттан биһиги Хатырык нэһилиэгэ 2021 сылга үтүө дьыалаҕа Нам улууһугар уочаратка турабыт. Оннуттан билигин типовой варианнар баар диэн кэпсээбитэ. Манна каркаснай баһаарынай чаастар тутуллалларыгар. Оннуттан предел 20 миллионов. Үтүө дьыалаҕа бары курдук 5 миллионнаах объектар кириллэр. Оннуттан үпэ биир сылга биһиги баһаарынай чааспытын хайаан даҕаны кимнээх киллэриэхпит диэммит оттон. Айаал Федоровичка эмиэ тириэрдэргитигэр көрдөһөбүт. Оттон бу нэһилиэкпит баһаарынай чааһа бу Хатырыктан хоту өттүн барытын көрөн олорор. Маймаҕа, Түбэ, онтон бу кыһыҥҥы кэмҥэ өрүс уҥуордар эмиэ тахсан көрүтүлүүр. Онтон бу Хүрбэ ыһыл үрдээх үчүгэйдик 365 күн ыһылга Хүрбэ 4 чаас сууккаҕа үлэлээн кэлбиттэрин иһин ити өссө биирдэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон бу баһаарынай чааска уонна начальнигар Василий Николаевичка итиитин эҕэрдэним кыттары бэйэбит дьаһалта эмиэ эмиэ бэлэхпитин туттарабытын Өссө биир тоҕонно миссиялаахпын көрдүһүү. Бүгүҥҥү бырааһынньыкка хомуйу күнүтэ сатаан кэлбэтэ биһиги бэйэбит бу Хатырыктан үлэлэбиттээх Игнатьев Николай Васильевич Нам Коммунтеплоэнерго генеральнай дириэктэрэ. Онон кини эмиэ бу баһаарынай чааска итии истиҥ эҕэрдэтин тириэрдэр уонна бэйэтин сэмэй бэлэҕин ыыппыта манна. Ону эмиэ туттарарбын көҥүллээх. Бырааһынньыгына. Убастыллах коллегалар, ыалдьыттар уонна Хатырык олохтоохторо эһигини уотун 20 сыллаах бу баһаарынай чаас тэриллибитэ юбилейынан ГБУ ГПС аатыттан Вензель Аялов Мушаттан итиэстинэҕэ дилибин көҥүлэ. Ону баҕарыам этэ милициянан ставка уонна бу Хатырык олохтоохторугар барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, бу үлэҕит туохтаах буоллун, түмүктээх буоллун, баһаар аҕыйах буоллун. Онтон бу эппикки курдук оттон бу бары билэ сылдьабыт, чааска кэргэнин, онтон бу тугу программа киллэрэн нэһилиэги кытта хайдан хайан дальнейшем туппут диэн эрэнэбит. Оны бу Вензель Аяр Омурфевич ааттан приветственный ругу ааҕарбыт көҥүлэн. Так, от имени Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Государственная противопожарная служба и от себя лично сердечно поздравляю вас с 20-летием образования малочисленной пожарной части номер 2 по охране села Столбы Намского Улуса. Каждая пожарная часть – это важный объект, который является очередным звеном обеспечения безопасности жизни и имущества людей. От профессионализма и мужества огнеборцев в минуты страшного бедствия зависит жизни и судьбы людей. В этот знаменательный день от всего сердца желаю личному составу части успехов в вашей нелегкой и ответственной работе, крепкого здоровья, добра, мира и благополучия. Василий Николаевич кэбээтигэр именной чырыы баһылык паарка. Буну кытаанах доруобуйаны үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барыгар итигэлэри баҕарабын. олохтоохторо, баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ уонна ветераннара. Мин бу Александр Егорович эппитигэр кыттыһан тураммын эһиэхэ бу баҕарыам этэ сүүрбэ сылгытынан, сүүрбэ сыллаах юбилейгытынан итии-истиҥ эҕэрдэ. Бу бу чаас тэриллибитэ сүүрбэ сыл диэн. Ото сүүрбэ сыл диэн байтахха да бу манна буоллаҕына кини бу үһүс тугар олорор министиэристибэтигэр уонна тэрилтэтигэр буолар. Аан бастаан буоллаҕына бу бастакы министиэристибэтэ МВД ис дьыала министиэристибэтиттэн аҕаламмыта бу Иван Яковлевич Готовцев диэн бу 99 сыллаах ылыллыы баттааһынынан онтон ылата тэриллэн үлэлииригэр 2001 сылтан ылата бу ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ ылан үлэлээбитэ. Ол оннуттан бастакынан анаммыт бу генерал Сухоборов кэлэн үлэлээн үлэлээн бу Василий Николаевич эппитин курдук көмө оҥорон гаас киллэрэн хайаан бу баһаарынай чаас үлэтин бу өссө чэпчэтэн турар. Ол курдук оттон бу күн бүгүнүгэр үлэлээн Василий Николаевич оттон бу тэриллиэҕиттэн үлэлиэһилдьэр киһи билэрэ буолуо бу кини иккис генерала, үһүс генерала буолар МЧС-ка бастакы Сухоборов, онтон Боркун Александр Николаевич, онтон Лин Павел Сергеевич. Уонуттан билигин билигин тэрилтэ баһаары турар судаарыстыбаннай ылбата начальнига Геннадий Лаян Лукревич киниттэн кэккэ причинаны кыайан кэлбэттэ үлэтигэр бакуннахтар коллегия буола турар. Уонна биири чуолаан эттэхпинэ, холоро иһин толкуйдаан көрдөхпүнэ бу сүүрбэ сүүрбэ астым. Оҕо сүүрбэ астын бу төрөөбүттэн сүүрбэ астын бу уон аҕыһын туолан уже армияттан кэлбит оҕо. Курдук бу этэргэ этэргэ дылы бу маны барытын бу биһи дьоммут Василий Николаевич эпитет курдук тыҥааһына бургуну курдук ыга тардыллан олорор маннык бириэмэни аһарарга сүрдээх ыарахан дьыала буолар. Дьуһуурустубаҕа күн аайы дьуһуурустуба күн аайы маннык буолуо диэн онно бу көрөр нэһилиэктэргит элбэҕэ мантан түбэҕэ дылы куорат нөҥүө бу өрүс Өлүөнэ эбэбит нөҥүө өттүтүгэр дылы эмиэ бөһүөлэктэр бааллар. Так, оннуттан бу биир кэккэ биричиинэн бу Поддящий Александр Иванович кыайан кэлбэтэ бу республика республикатааҕы УДПО отделениетын председателэ. Ону баалыстан бука диэн бу кини суругун аҥаарбан көҥүлэ. Уважаемый Василий Николаевич, уважаемые работники и ветераны противопожарной службы, коллектив Якутского республиканского отделения ВДПО от всей души поздравляет вас с 20-летием, 20-летним юбилеем создания малочисленной пожарной части номер 2 по охране села Столпы Намского ВУЗа Республики Саха-Якутия. Борьба с опасной огненной стихией всегда считалась делом мужественных и смелых людей. Работа в экстремальных условиях предъявляет к вам особые требования, умение быстро принимать решения, от которых зависят жизнь и здоровье и безопасность людей. Так, жители сельского поселения могут быть уверены, они находятся под надежной защитой высококвалифицированных специалистов, настоящих профессионалов, готовых прийти на помощь в любое время дня и ночи. От всей души благодарим работников и ветеранов противопожарной службы и пожарных добровольцев за каждодневный напряженный труд, профессионализм, смелость и оперативность. Ону курдук Александр Иванович Либатанов бу иккис чаас начальнига Василий Иванович Дьэ уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Онуттан баһаарынайдарга биир бары туох баар тыл баар за сухих рукавов диэн. Дьэ ол Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия за высокие показатели в служебной деятельности и образцовое исполнение должностных обязанностей награждается Дьяконов Василий Николаевич, начальник УПЧ номер 2 по охране села Столбы. Грамотой Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Государственная противопожарная служба Республики Саха-Якутия. Саха-Якутия за высокие показатели в служебной деятельности, образцовое исполнение должностных обязанностей и в связи с празднованием юбилейного мероприятия в честь 20-летия со дня основания малочисленной пожарной части номер 2 села Столбы почетной грамотой награждается Николаев Владимир Юрьевич, водитель номер 2 села Столбы. Почетной грамотой награждается Абутов Аян Иннокентьевич, начальник караула многочисленной пожарной части номер 2 села Столбы. Государственным письмом Государственного, Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Государственная противопожарная служба Республики Саха-Якутия награждается Поротов Афанасий Мирович, начальник караула малочисленной пожарной части номер 2 села Столбы. Государственным письмом награждается Павлов Геннадий Семенович, водитель малочисленной пожарной части номер 2 села Столбы. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэ кэллэ Намнааҕы баһаарынай сулууспа гарнизонун салайааччытын солбуйааччыта Степан Владимирович Сидоров. Личный состав МПЧ номер 2 села Столбы. Хотел бы вас поздравить с вашим юбилеем и хотел бы вручить от имени Главного управления МЧС Республики Саха-Якутия письмо. Алексей Николаевич, вам. Үтүө киһинэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, хатырык олохтоохторо уонна коллегалар. Тэһигини Намнааҕы баһаарынай служба күүпүөйүс нүөмэрдээх аатыттан аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас иккис нүөмэрдээх аһыллыбыта 120 сылынан ититик сигник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон баҕарыам этэ, бастатан туран бу саамай оттон үлэ курдук кыратык билиһиннэрдэхпинэ саамай биир тумуска туттар үчүгэйдик ахсааннарыгар киирэр этэрээппит. Уопсайа Намҥа алта этэрээт бар, алта чаас бар. Ону ордук бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Василий Николаевич салалтатынан бу хатырык олохтоох үлэһиттэрэ профилактика өттүгэр аамай күүскэ үлэлиир этэрээппит чаастарбыттан биирдэстэрэ буолаллар. Профилактика диэн оттон бары билэргэ курдук сэрэтэр үлэ, баһаар буолбатын туһунан ол иһин сыл аайы бу кини обслуживайдыр территориятыгар баһаар хаһан да элбээбэт. Ол бу туран коллектив уонна Василий Николаевич үтүөтэ. Онон эҕэрдэлээн биэххэ профилактикаҕа хаамай күүстээх үлэлиир чаастар. Уонна оттон 120 сыл, 99 сыллаахха сылларыгар мин эмиэ баһаарынай служба баар этим, Иннокентий Васильевич баар этэ. 120 сыл ааҕа охсубут наһаа түргэнник бириэмэ ааһар эбит. Уонна оттон баҕарыам этэ бу личнэй составка коллективыгар доруобуйаны, тус олохторугар дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну уонна баһаар буолбатын туһугар. Уонна манна миссиялаах кэлэн туран улуус дьаһалтатын аатыттан награждениелары туттарыам. Летний добросовестный труд и в связи с 20-летием со дня основания малочисленной пожарной части номер 2 села Столбы почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается Дьяконов Василий Николаевич. Такой же грамотой награждается Шадрин Алексей Петрович. Награждается Николаев Владимир Юрьевич. Государственным письмом главы муниципального образования Намский Улус награждается Попов Семен Дмитриевич. Лаппын эмиэ профсоюз Намнааҕы баһаарынай служба профсоюһун аатыттан приветственный адрес начальникка Василий Николаевичка туттарабын уонна кыра хаччылаах. Этэрээппит, бэйэбит этэрээппит награждениетын киириэхпит билигин. 120 сыл. Сыллаах юбилейдарынан Николаев Владимир Юрьевич. Грамотой награждается Дьяконов Василий Николаевич. Начальник ОПЧ 2. Награждается Породов Афанасий Мирович. Грамотой награждается Обутов Аян Иннокентьевич. Награждается Павлов Геннадий Семенович. Инник же грамотанан наградална Попов Семен Дмитриевич. Благодарственное письмо награждается Суздалов Сергей Александрович. Суругунан наградаллар Хлопков Егор Егорович. Суругунан наградаллар Попов Николай Николаевич. Потапов Николай Николаевич. Мыттарга сүтүгү сидиилээх үлэни, ото биһи кытык баһаарнайдар үлэтэ хоппут сордук курдук буолла. Баһар болбады. Сукуй урхобуок дииллэр, ити тыллара. Уонна Василий Николаевичка кэмбиэр ыҥырылаах ыалдьыттар, ыҥырыллыбыт ыалдьыттар бу час начальниктара Иннокентий Васильевич уонна Степан Владимирович кыттыһан тураммыт бу кэмбиэрдээх кыра сууммаларын ыстарабыт. Нам улууһун сүрбэ үс нүөмэрдээх баһаар утары сулууспа начальнигын солбуйааччыта Николай Алексеевич Парников дохсун Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах Юрий Вячеславович, Василий Николаевич ыҥырыылаах ыалдьыттар, бу бүгүҥҥү дьоро киэһэ Хатырыктааҕы баһаарынай чаас эр бэртэрэ эһигини барыгытын итиитии-истиҥник долгуйан туран тус бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним ааттан бүгүҥҥү үбэ аһыллаах үбүлүөйгүтүнэн итиитии-истиҥник эҕэрдэлиибин! 16 сыл анараа өттүтүгэр ити Василий Николаевич эппитин манна баһылыктыы сылдьыбытым. Ол баһылыктыы сылдьан ити совхоз гарааһыгар олорбуттара. Ону да биллэрин курдук олох уларыйан ол гараж үлэтэ тохтуурунан сибээстээн туруорсубуттарыгар ол түөрт квартиралаах дьиэни босхо нууччалыы эттэххэ безвозмездно кинилэргэ биэрэн онно оҥостон билигин бу ол дьиэҕэ 16 сыл күн бүгүн үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онон нууччалыы өс хоһооно баар эмиэ «тесноте да не в обиде» диэн хайдах балаһыанньа баарынан түллии сылдьаллар. Ол гынан марын Николай Алексеевич эппитин курдук кырдьык бу баһаарынай чаас хаамай оттон сыала-соруга диэн бу баһаары утары ити профилактика үлэтигэр кини күүскэ үлэлиэхтээх. Ону да биһи уолаттарбыт бу Нам улууһун хоту нэһилиэктэригэр бэйэлэрин төрөөбүт түөлбэлэри эрэ буолбакка, атын нэһилиэктэргэ эмиэ олус бэриниилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онон оттон мин олус диэн эмиэ үөрэбин. Уонна салгыы даҕаны ону күүскэ үлэлиэхтэрэ. Уонна оттон кырдьык билигин ото олох балысханнык хайда турар. Онон чи биһиги бу Максим Кириллович Аммосов аатынан аатын сүгэр улуу сир олохтоохторо буолабыт. Онон чи улахан үбүлүөй буолаары турар. Ол үбүлүөйгэ кырдьык бу Юрий Вячеславович эппитин курдук сөптөөх программаларга киирэн ити аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир баһаарынай чаас тутуллуохтаах. Онон оттон онно мин эмиэ эрэнэбин. Онон оттон ол гынан оттон бары бииргэ түмсэн сөптөөхтүк туруорустахха ол үлэ эмиэ олоххо киириэ дии саныыбын. Онон түмүккэ этиэм этэ, эһиэхэ барыгытыгар бу хаамай хатырыкпыт эр бэрдэрэ олох нэһилиэк олоҕор барытыгар күүскэ работник буоллун, араас тэрээһин буоллун, хассын манна ийэлэрэ эмиэ эҕэрдэ сылдьаллар, оннуттан эмиэ бу уолаттар эмиэ кыттар буолуохтаахтар. Онон бу барытыгар инник хаамай оттон бу тэрилтэлэртэн эмиэ биир тарбахха баттанар үлэлээх-хамнастаах коллектив буолар. Онон эһиэхэ тус бэйэҕитигэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр кытаанах доруобуйаны, байылыа толоҕу уонна оттон баһаарынай сулууспабыт үлэтэ-хамнаһа өссө ситиһиилээх буоллун уонна оттон баһаар буолбатын диэн этэбин. Барыгытыгар бүгүҥҥү үбүлүөйүнэн сидьиҥ эҕэрдэлиибин. Оннуттан санаабытын көтөҕөтөөрү бары сахалар буолабыт. Хатырыктааҕы баһаарынай чаас сүүрбэ аһылынан сахалыы уруй! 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 Айхал! Айхал! Баҕа санаабын барытын суруйдум, ону туманна ааҕан иһитиннэрбэппин. Көстөр сиргэ оттон миэстэ булаҥҥа тыйаары. Онон эһиэхэ анааммын бу эҕэрдэ сурукпун. Онно бу Үйэ диэн журнал баарын билэҕит, онно былырыын манна үс страницаны оскуолам коллективын туһунан тахсыбытым, ону биэрэбин. Онно бу Ильяев «Символ счастья летнее утро» диэн хартыына биэрдэ.